Ini kayu putihnya, ini air yang mendidihnya masih ngebul ya. Terus disiram gini. Nah, segitulah. Terus kita gini, nih kita gini. Ini masuk benar ke sini. Jadi insya Allah lah. Terus nggak usah nunggu yang sakit. Anak-anak juga di rumah katanya boleh dilakukan terapi air seperti ini 1 hari 2 kali. Terus kayu putihnya gini dimasukin ke dalam hidung. Setiap hari mau pergi mau apa, telinga, tangan, seluruh badan gitu. Tapi ini yang paling, saya aja napasnya nggak kuat loh karena benar-benar dia masuk kayaknya sampai masuk ke dalam paru nih. Sampai udah panasnya nggak ada. Ya kemudian ini nggak usah dibuang, bisa buat cuci-cuci tangan, bisa buat apa. Mudah-mudahan berguna dan mudah-mudahan kita semua nggak ada yang sakit, nggak ada yang kena. Anak-anak boleh, kita pun boleh. Bismillah, mudah-mudahan Allah melindungi kita. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.